You'll never leave. Your love sustaining me. Before I even knew what love was. You brought me here to rest. You're giving me space to breathe. So I'll stand still until this sinks in. And I will lean back in the loving arms of my beautiful Father. Know that He is good. He's a love like no other. Never leave. You will never leave. Your Bonjour legliz, se touzour avek zwa ki nou zwenn online. Se matin, mo anvi ki nou kapav ekout seki le psom 37 ena pou dir nou. Li dir nou koumsa ki Leternel, li soutenir bann zis. E li dir ki diran bann letan parey, ils ne sont pas confondus au temps du malheur, ils sont rassasiés au jour de la famine. Dan se de parol, nou konpran ki Bondie, li pou touzour la e ki Bondie, li pou ed nou, li pou intervenir. Enn, seki dan enn letan parey, pa pou ena konfizion. E nou kone ki tou seki met zot lafwa dan Lesegner, zame zot pou konfi. Dezieman, seki maler, limem li kapav vini, me Bondie, li pou touzour pe soutenir nou, e dan ninport ki maler ki nou kapav trouv nou, Bondie, li la pou delivre nou. Open up the doors and let the music play. Let the streets resound with singing and songs that bring your hope and songs that bring your joy. Dancers who dance upon injustice. Yeah. Did you feel the mountains tremble? Did you hear the oceans roar? When the people rose to sing of Jesus Christ, the reason why. Did you feel the people tremble? Did you hear the singers roar? When the lost begin to sing of Jesus Christ, the saving one. And we can see that God, you're moving a mighty river through the nations. When young and old return to Jesus, fling wide your heavenly gates. Prepare the way of the risen Lord. Yeah. Open up the doors and let the music play. Let the streets resound with singing. Oh, and songs that bring your hope, and songs that bring your joy. Dancers who dance upon injustice. Yeah. Hey. Did you feel the darkness tremble when all the saints join in as one? All the streams flow as one river to wash away our broken heads. And here we see that God, you're moving. A time of jubilee is coming when young and old return to Jesus. Fling wide your heavenly gates. Prepare the way of the risen Lord. Yeah. Oh, open up the doors and let the music play. Let the streets resound. sing it. And songs that bring your hope, and songs that bring your joy, dances who dance upon injustice. Yeah. Oh. Yeah. Open up. Open up. Oh. And open up the doors and let the music play. Let the streets resound with singing. Songs that bring your hope and songs that bring your joy. Dances who dance upon injustice. Hey. Dan Apokalips 22, verse 1, li dir, « Il me montra une fleuve d'eau vive, claire comme du cristal, qui sortait du trône de Dieu. » La bonn nouvel, se sa flev la pe atann twa ek mwa. Alor, les nou rezwir. Les nou rezwir pou lavi eternel. We can see you moving on our lives. We can see you moving in your church. We can see you moving. Yes, you're moving. Gonna dance in the river. We're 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 gonna dance in the river. River of joy. River of joy. We're gonna dance in the river. Yeah. We're gonna dance in the river. We're gonna dance. We're gonna dance in the river. We're gonna dance in the river. We're gonna dance in the river. Rejoice. We're gonna dance in the river. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Peace, bring it all to peace. The storm surrounding me, let it break. At your name, still, call the sea to still, the rage in me to still every wave. At your name, Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Breathe, call these bones to live, and call these lungs to sing once again. I will praise Jesus, Jesus. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. You silence fear. Jesus, Jesus. darkness tremble. Jesus, Jesus. It's Jesus, Jesus. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. You silence fear. Jesus, Jesus. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Oh, your name is light that the shadows can't deny. And your name cannot be overcome. Your name is life, forever lifted high. Yes, your name cannot be overcome. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Your name is light that the shadows can't deny, and your name cannot be overcome. Your name is life, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your name is light that the shadows can't deny, and your name cannot be overcome. Your name is life, forever lifted high. Your name cannot be overcome. And we sing, Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Gloire à Dieu. Mo sir e sertin ki nou tou, nou pe zwir d'une bonne santé e osi de la protection du Seigneur. Diran se tan, vreman, les choses pe concours au bien de ceux qui aiment Dieu. Deza, nou tande ki ena bann fami ki finn et rekonsilie, e mo krwar ki lagras de Dieu, li pe repoz lor sakenn de nou. Lasemenn dernier, nou ti koz lor Actes des Apôtres, le chapitre 2, le jour de la Pentecôte, kouma le Saint-Esprit, li finn desann, e se à l'obéissance du Seigneur, 10 jours après l'Ascension, bannla finn atann, e le jour de la Pentecôte, zot finn resevwar cette puissance d'en haut ki Zezi ti'nn promet. Kan nou koz la Pentecôte, la Pentecôte, se enn letan spesifik. Dan letan ki nou pe viv, mo kone ki nou pe repet li, mo pe repet li sak dimans, ki letan se Die ki'nn kre li. E li finn osi etabli bann letan. E kan nou regard dan le liv de Luc, le chapitre 4, nou trouve ki Zezi, apre ki li'nn sorti dan le dezer, li vini, li ouver le parchemin d'Esaïe. E li trouv le resi kot la, li dir, li pe sit Esaïe 61, « L'Esprit du Seigneur est sur moi, et parce qu'il m'a oint. » Zezi, li dir klerman ki li'nn ouver le parsemin, li finn rers e kot li et ekri, li pe fer sitasion de sa Ezai 61 la, e ki lerla li dir sa parol la finn akonpli. Se matin, les nou konpran enn kiksoz. Ena letan ki Bondie inn etabli e ki sa bann letan la, personn pa pou kapav vini pou interfer avek sela. Letan ki li finn etabli par rapor a bann promes, se bann letan ki, avek exaktitid, nou kone ki li realize. Kan Zezi dir koumsa ki Lespri di Segner est sur lui, nou kone ki dan Actes des Apôtres, e laparol de Die dir nou koumsa ki le Saint-Esprit ti'nn desann an form de lang de fe e ki li finn departaze e li finn poz lor sak apot e bann disip. Kan Zan Batis, li rakont kouma li finn trouv le Saint-Esprit desann e li repoz lor Zezi. Zan Batis dir ki ena version dir ki li finn poz lor Zezi, ena dir ki li finn aret lor Lesegner, e li inportan ki nou konpran se matin ankor ke le Saint-Esprit li finn vini. Le Saint-Esprit li'nn vini non pa pou et lokater an nou. Le Saint-Esprit li'nn vini pou et rezidan dan nou lavi. E li pa'nn vini kouma dan Lansien Testaman, kot li ti pe sezir bann profet e bann om de Die, ainsi de suite. E par laswit, li et eleve, li sorti de zot. Me nou, nou trouv nou dan enn dispansasion kot la, la personn di Saint-Esprit inn vini pou demer an nou. Romin, le sapit 8, le verse 11, li dir, si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, ebien, li abit an nou, li pou rann osi lavi, li pou donn lavi a nou lekor mortel par ce même Saint-Esprit qui habite en nous. Kifer mo anvi met set anfaz lor le Saint-Esprit qui habite en nous? Nou bizin konpran ki le Saint-Esprit de Dieu, se pa zis enn divan, se pa enn form, se enn personn. E lakle dan nou relasion avek le Saint-Esprit, se sere kan la nou definir li kouma laparol de Die dir nou. Li enn personn, li e la trwaziem personn, kouma nou dir, dan la Trinite. David, li dan le Psaume 51, ki si souvan nou ariv pou site, li dir, "Pa anlev to lespri de mwa." Sa porsion de Lekritir la, li apropriye pou le tan de David. Azordi zour, nou pa kapav dir ki le Saint-Esprit li kit nou. Nou kapav ariv pou pa les li laplas, nou kapav ariv a ne pa lekoute, me li bizin kler ki le Saint-Esprit li pa pou kit nou. Le Saint-Esprit inn vini pou demer an nou. Laparol de Die, li kler lor la. Lapot Zan, li dir nou koumsa ki dan 1 Zan, le sapit 2, le verse 27, « Pour vous, l'onction que vous avez reçue de lui demeure en vous. » Ce qui veut dire que l'Esprit de Dieu, li demer an tou tan an nou. Mintnan, kan nou, nou pe semine avek le Segner, avek so Lespri, realize ki Romin, le sapit 8, le verse 14, li kler, li dir nou koumsa, « Ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont appelés fils de Dieu. » Zezi, Dan so lavi, li dir nou koumsa ki avan li fer sitasion dan Lik le sapit 4, li dir nou koumsa ki il fut conduit dans le désert par l'Esprit. Nou tou, nou ena se privilez antan ki anfan de Die pou et kondwi par Lespri de Die. E seki pou donn nou lasiperiorite dan tout sirkonstans e pou ariv domine kouma le psom 8 inn deklare nou ena ladominasion, se sere kan la nou swiv Lespri Sin. Li extra, kan nou regard dan le liv des Actes des Apôtres, nou trouve kouma Pol li ti et kondwi par Lespri. Nou trouv dan Actes des Apôtres, le sapit 13, kouma le Sintespri li koze e li dir, met de kote, met apar Pol e Silas pou lev ki li finn apel zot. Selon laparol de Die, bannla ti obeir e ti ekoute. Mintnan, kan nou regard dan lavi de Pol, nou trouve ki se atraver de Pol ki laparol de Die dir nou koumsa, fodre pa ki nou atriste le Sintespri, selon Efezien, le sapit 4, le verse 30. Li dir, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Isi osi, nou trouv enn mo. Nou dir ki le Sintespri li demere. Isi, nou trouve ki nou finn et sele, ena enn so di Sintespri lor nou e ki pa kapav anleve. Zis pou dir e redir ki le Sintespri li la pou demere. Konsernan ne pas attrister le Saint-Esprit, seki nou atriste sirtou enn personn kan nou an relasion avek li. Nou atriste enn personn kan nou osi nou pa obeisan a li. Nou atriste enn personn kan la nou pas outre de li, sirtou si nou an relasion avek li. Nou atriste enn personn kan la nou kone li finn et anvwaye, le Sintespri finn et anvwaye pou konsey nou, pou diriz nou, pou kapav ansegn nou. E si nou pas outre de li, mo sir e sertin ki nou pe atriste li. E pou ki nou kontigne gard set relasion, li pou inportan ki nou pa rant dan bann sitiasion kot la nou atriste le Sintespri. Nou trouv, e le mem Pol, lapot Pol, li dir nou dan Actes des Apôtres, le sapit 16, le verse 6, ki, vwala, li ti pe dezir al, ebien, an Azi. E le Sintespri finn anpes li pou al laba. Setadir, an dot mo, lintervansion di Sintespri dan set aksion ki li ti pe anvi pran, li finn obeisan. Pa kan le Sintespri finn anpes li, li finn dezobeir. Se pa fini. Li etonan, dan enn sertenn fason, seki deziem move ki li fer, li rod al an Mizi, e laba osi, li dir nou koumsa ki le Sintespri ne leur permit pas. Seki, an dot mo, nou trouve ki lapersonn di Sintespri avek Pol, sete enn. Nou kone ki nou apel li les Actes des Apôtres, le livre des Actes des Apôtres. Me eski se pa Actes des Apôtres anvwaye par Dieu e osi avek set partenaria avek le Sintespri? E kan li pa finn et permi pou al an Mizi, laparol de Die dir nou koumsa ki lerla li resevwar enn vizion. E dan lavizion, ebien, enn Masedonien finn dir li koumsa, vini, vinn ed nou. E mo krwar ki li kler. Apre sela ki zot finn rann zot a Masedwann. Kan nou trouv sa interaksion di Sintespri avek lapot, nou ariv konpran ki nou osi, nou bizin ena enn tel interaksion avek le Sintespri. Dan 1 Tesalonisien, le sapit 5, le verse 19, laba Pol dir nou koumsa, "N'éteignez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties." E kan li pe dir, "N'éteignez pas l'esprit", sirtou, li ena rapor avek le feu de Dieu, li ena rapor avek lapwisans de Die. Kot la, nou bizin fer de sort ki zame nou ariv etenn le Sintespri. Kan li pe parl de profesi, ki fode pa nou mepriz le profesi, letan li mintnan. Kot la, Legliz, kouma li dir nou dan le liv de Lapokalips, que ceux qui ont des oreilles écoutent ce que l'Esprit de Dieu ena pou dir. E mo anvi ki nou kapav sezi sela e ki nou gard li profondeman an nou. Semenn dernier, mo'nn dir kelke soz. Se ki pou amenn nou osi pou kapav prevalwar dan le sitiasion, se sere ki nou ekout lavwa de Lespri Sin. E kan li pe dir pa etenn Lespri, se ki nou bizin les le don profetik, le don de la profesi, li prevalwar dan Legliz. Nou trouve ki Zoel dir koumsa, vos jeunes gens et vos jeunes filles prophétiseront. E kan nou regard dan Legliz an zeneral, nou ariv trouve ki nou finn met sirtou lanfaz konsernan le batem di Sintespri avek le parle an lang. Me mo panse ki li al de per avek laprofesi. Nou pou bizin rektifie e amenn set anfaz. E kan kelkenn li resevwar le Segner Zezi, li batize di Sintespri, nou bizin met lanfaz sur le de, pou ne pa dir tou seki konsern lapersonn de Lespri, me mo pe dir par rapor a Zoel, seki nou bizin amenn sak anfan de Die a konprann ki zot ena lakapasite de profetize e ki Legliz, dan se sans, li pou vinn enn legliz profetik. E se sera pa ke le sin don ministeriel ki exers se don. Se don a ete done a Legliz an antie e li pou tout un chacun. Zot kone, kan nou regard mem atraver listwar de Legliz, ki mem atraver Azusa Street dan le siek dernie, kan Seymour finn resevwar le batem di Sintespri avek le parle an lang, nou kone ki dan sa bann kongregasion la, le don profetik ti a lev d'enn fason inkrwayab. E nou kone ki ti ena osi le don de parol de sazes, parol de konesans, e ainsi de suite. Nou pa diferan. Bondie, li kone seki li finn fer. Li finn dir dan so parol, Zezi dir, "Mo pa pou les zot orfelin, mo pou anvway zot enn lot momem," setadir le Sintespri de Die. Nou resevwar le Sintespri di Segner, nou bizin prezerv se fe de Lespri an nou. E nou bizin et inspire par se mem personn di Sintespri. Kan nou lir dan le liv de Cantique des Cantiques, le sapit 8, le verse 7, li dir nou koumsa ki pena okenn larivier de douler ou de persekision ki pou kapav etenn set flam. Pep de Die, les à ce que cette flamme de Lespri Sin li retourn an nou. Dayer, Zezi dir enn kiksoz. Li dir koumsa, zot pou resevwar cette puissance d'en haut, lerla zot pou vinn mo bann temwin. Ceux ki pou kapav ale e temwagn du Seigneur, temwagn de so bienfe, temwagn osi de seki li finn promet, temwagn du salut ki vreman la a nou dispozision, e nou kone ki letan li finn fini anklanse. Mo pe rekoz letan. E letan ki dan lakel nou ete, se le temps de la grande moisson. Mo kone ki Bob Jones ti dir ki kan levanzelis Billy Graham pou mont opre du Seigneur, ki pou ena cette onction d'évangéliste ki pou et repandi e ki pou ena 1 miliar de personn ki pou et amne dan le rwayom. Nou dan sa letan la. E dan sa tel letan la, li gran tan ki nou, avek le feu de Lespri Sin, avek les dons de Lespri, avek ce feu, nou pou kapav ale e amenn enn gran mwason dan le rwayom. Être témoin du Seigneur, c'est aussi, veut dire ki se pa par bann moman, se pa dan enn fason sporadik, kot la, ebien, petet, kan nou santi ok, lerla nou ale, kan nou pa santi, nou pa fer li, kan nou santi, nou koze, kan nou pa santi, nou pa temwagne, me nou lavi an antie, li bizin vinn enn lavi ki nou kone pe sarye cette présence, cette puissance, e ki li pa arete. Mo panse ki ena enn kiksoz ki fer defo. Se ki nou panse ki bizin ena enn latmosfer. Wi, nou konpran ki latmosfer li inportan. Me les mwa dir zot ki se pa latmosfer ki nou ena kan nou pe loue, adore dan enn fason kolektiv, se enn soz. Me nou pa bouze kolektivman. Nou bouze sakenn, ebien, kouma nou dir, on his own. E kan la nou pe bouze, nou bizin konpran ki cette onction li demere e ki li pa pou kit nou. E kot nou ale, nou kapav temwagne e nou kapav être cette lumière et ce sel de la terre. Peuple de Dieu, ce matin, les ki nou relasion avek le Saint-Esprit li grandisan. Les ki nou tou nou konpran ki li pou diriz nou, li pou kondir nou. Mo pa kapav ne pa dir ceci. Ena enn fwa, kot la mo'nn sorti dan mo apartman, e kan mo pe mars lor leskalie, petet mo li pa pou sifizan pou mo kapav exprim seki ti pase, seki mo'nn eksperimante. Me mo kapav dir sesi, mo pa ti kapav fer enn lot pa. Mo pa ti kapav, koumsi mo ti et anpese pou fer enn lot pa. E mo'nn trouv mwa bizin retourn dan mo lapartman e fer seki Bondie ti pe dir mwa fer. E par laswit, kan mo'nn resorti par laport, ebien, bann pa la ti'nn vinn normal. Zis pou dir ki seki lapot Pol inn eksperimante, li et done a tout un chacun. Enn zour an Angleter, kot la mo ti bizin pran enn trin, e sa zour la ti ena enn atanta dan trin. E sete extraordiner ki kan mo'nn trouv mwa a lagar, mo pa finn pran trin, me mo finn pran enn taxi. E kan mo finn pran taxi, apre mo'nn aprann ki finn ena enn atanta, ebien, dan trin. Peuple de Dieu, Lavi kretienn, se enn lavi avantirie ki Bondie inn akord nou pou viv avek so Sintespri. Mo anvi terminn avek sesi. Se ke letan li la, e nou kone ki avek Lesegner, nou pou vreman plis ke vinker. E mwa, mo dir ki se sera an tou tan ki nou pou plis ke vinker. Se pa par letan ouswa dan sertenn sitiasion. Me Bondie inn dir, nou pou plis ke vinker. E sela, li pou depann lor nou, ki pou depann antierman lor so Sintespri. Nou relasion avek enn personn, ebien, li pou demann osi, dan enn fason de parle, nou apor an sela. Nou rekonet ki li la, malgre ki nou pa trouv li, e ki nou kapav viv sak zour avek li. Zot kone, souvan defwa, nou dir, ena bann detay ki Lesegner, li pa, mo pe koz dan le langaz kreol, li dir li pa kas so latet avek sela. Me kone ki kan Lesintespri li vini pou viv an nou, pou viv avek nou, se ki li interese avek tou bann detay de nou lavi, e kot la nou kapav fer li konfians, e sirtou an seki sazi pou akonplir seki Bondie inn dir nou akonplir, li pa pou pas san Lesintespri. Avek sela, mo demann twa, Segner, dan le nom de Jésus, mo pa pou demann twa se matin seki to'nn fini akorde, seki to'nn fini done, seki to'nn fini etabli. Me seki mo demann twa, mon Dieu, mon Roi, parey kouma bann apot ti et ranpli kontinielman avek Lesintespri, mo demann twa, ranpli nou davantaz avek Lespri Sin. E Segner Sintespri, mo priye e mo demande, Per, ki to Sintespri ki an nou pou ena lapreeminans e ki li pou toultan pe prezid e pou ena lapremier plas an nou. Segner, nou kone ki letan li prezan, kot la set gran mwason ki to'nn promet, to anvi amenn li, e to pou fer li, e to pou servi nou kom bann instriman. E Segner, mon Dieu, mon Roi, kouma Ezai finn dir, nou dir twa se matin, nous voici. Amen. Seki pe regard nou e ki pa konn Lesegner Zezi, seki pe ekoute e ki pena enn relasion avek Lesegner Zezi, Laparol de Die, li kler, li dir, seki pou resevwar li, pou konfes li, ebien, zot pou resevwar lesali. La, kouma to devan to lekran, to kapav aksepte Lesegner e resevwar se Sover, se Met ki vreman pe rers twa pou et rekonsilie avek li. Kouma to pou kapav refiz enn tel amour? Se matin, kot to ete, resevwar Lesegner, resevwar so pardon e vinn anfan de Die, e ki, apartir de la, to kone ki mintnan Lesegner li pou toultan avek twa, e ki so Sintespri osi pou toultan avek twa. Amen. Les nou kapav amenn seki nou finn met de kote an term de ofrand e osi ladim e pou Lesegner. E lafason ki nou pe done an se tan, se ki nou pe kapav kredit nou de kont ki afise. E nou kone osi ki kan nou pe done, pep de Die konpran enn kiksoz. Seki Zezi dir, nou kapav amas nou bann trezor dan lesiel e ki li pou la pou leternite. E nou kapav fer li mintnan. E kouma le fer? Se an donan isi lor later. E mo kone ki Bondie, nou pa kapav mok nou de li, dan lesans ki Bondie, li pou toultan onor so parol. E li dir limem, "Donnez et vous sera donné." Amenn nou ladim, nou lofrand dan sa mezon, e li pou ouver lezekluz des cieux, e li pou beni nou. Mo krwar ki zot tou, an donan, pou ena osi benediksion ki pou swiv. E les nou konpran ki kan nou parl de done, de ladim, de lofrand, se osi enn aksion dadorasion, kouma laparol de Die li dir nou. Alor ki nou kapav ador Lesegner an donan. Amour parfait, tu t'es donné à la croix pour tout effacer de mes péchés. Tu t'es chargé sur le bois. C'est par ta grâce, ta grâce seule, que je suis pardonné. C'est par ta grâce, ta grâce seule, que tu m'as racheté. Oh, merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, ta grâce ne faillit pas. Rien ne pourrait me justifier, ton pardon est immérité. Tous mes efforts ne suffiraient à me sauver. C'est par ta grâce, ta grâce seule, que je suis pardonné. C'est par ta grâce, ta grâce seule, que tu m'as racheté. Oh, merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, ta grâce ne faillit pas. Oh, merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, ta grâce ne faillit pas. Non, elle ne faillit pas. Elle ne faillit pas. Elle ne faillit pas. Ta grâce justifie, ta grâce m'affranchit, ta grâce purifie, ta grâce m'offre la vie, ta grâce m'a sauvé, ta grâce a pardonné, ta grâce m'a comblé, ta grâce m'a libéré, ta grâce justifie, ta grâce m'affranchit, ta grâce purifie, ta grâce m'offre la vie, ta grâce m'a sauvé,